talking about was to commemorate 1979 March 28th nuclear accident at 3 Mile Island in Pennsylvania. Recently, 2 weeks ago, I went to Southern California, went to the community of San Clemente City, and then people, like the community called 2 delegates from Miyagi. Miyagi is the north of Fukushima. As you know, Fukushima has ongoing nuclear accident, so people are struggling all the way, like all the time. Mothers started monitoring breastfed milk, for example, or fathers sneaked into kindergarten to steal the soil and started measuring radioactive contamination, which is great and kind of revolutionary. But we have to do it so covertly because the nuclear industry and the state government always cover this up. So what Miyagi delegates told us to the San Clemente community and to the U.S. was 2 proposals. 1, don't trust your government because they don't protect you. Don't trust the industry because they don't protect you. The second proposal is that, okay, so before anything happens, start monitoring the radiation, air radiation and the soil contamination, both of them. So you can protect yourself by archiving data, which is a really great opportunity for us to learn from their wisdom after Fukushima and ongoing Fukushima. So, San Clemente community responded to that, so they started on March 22nd a petition to say, don't restart and operate nuclear generating stations, and asking NRC, Nuclear Regulatory Commission, to take accountability of our system. That was even 4. And then the second thing is that they started monitoring teams. This is made by people. 50 miles, everybody who is in 50 miles radius of the song started monitoring. So it is really nice that we're trying to see what we're not supposed to see, and we're trying to hear what we're not supposed to hear. And the San Clemente community asked 2 delegates from Japan a crucial question. Do we need Fukushima to wake ourselves up to realize the danger of nuclear reactors? And they said no, because we already have 3 Mile Island. We can learn and investigate from 3 Mile Island, and we would like to collaborate and read both in English and Japanese a survivor story. You can read 1 sentence, and I'm going to repeat that in Japanese. Is that alright? I'm reading this message from Libbe HaLevy, the producer host of the weekly Nuclear Hotseat Podcast and author of the soon-to-be published ebook, Yes, I Glow in the Dark. She was visiting friends and found herself 1 mile from 3 Mile Island when the nuclear incident happened. She wants to share this with you. まずロサンゼルスのリビー・ハレービーさんという人からいただいたメッセージを読みます。これはスリーマイル島の事故を1979年に経験した人で、iTunes でも聴けるニュークリア・ホットシート・ポッドキャストというのを毎週やっています。ぜひググってみてください。で、今はYes, I Glow in the Dark という本を作ってます。で、リビーさんはスリーマイル島の事故が起きた時にスリーマイル島から約2キロの地点にいました。そこで起きたことをここで皆さんと一緒にシェアしたいと思います。What we forget, she writes, is the fear. I recently asked a well-known and respected nuclear activist if there were to be any action taking place this year on March 28th. And this person said, what's March 28th? In the wake of Fukushima, we often find ourselves mentioning the nuclear accident that took place at 3 Mile Island, which happened 33 years ago today. But we don't really examine it, consider it in any detail. There are probably individuals among you who were born after March 28, 1979, and don't know much more about this accident other than it happened. Nobody died, big deal. And move the nuclear discussions into more obvious horrors of Chernobyl or Fukushima.
私たちが忘れてしまったものは恐怖です。反原子力をやっている活動家に3月28日に何かアクションは行われるのと聞いたところ、その人はこう答えました。3月28日って何だっけ？福島が起きてから私たちはよく原子力事故について、原発事故について話をして、その時にスリーマイル島の事故のことも出てきます。33年前にこれは起こりました。3月28日、ちょうど今日のことです。でもスリーマイル島のことを言う時に私たちは細かいことをほとんど覚えていません。多分この中に今聞いておられる皆さんの中には1979年3月28日以降に生まれている人もいて、スリーマイル島が何かということわからない人もいます。分かっている人の中でも起きちゃったことだし、誰も死ななかったし大したことないさっていうふうに言ったかもしれない。でそのこと、例えばスリーマイル島のことを言ってももっと明らかな事故のこと、例えばチェルノブイリのことや福島のことに話を移してしまう、そういったことをよく私は耳にします。I can't forget, because I was there, up close and personal when it happened, literally 1 mile from the plant. The first day I was able to ignore it by not paying attention to the media. The second day of the accident, as the reactors leaked radioactivity into the environment, I walked over a mile into Middletown, stood around outside talking with people, waiting for a bus, breathing deeply of the Pennsylvania springtime air. I ignored the growing hysteria around the accident as media hype and let myself be reassured by the officials because I didn't want to change my plan. 私はスリーマイル島のことを忘れません。原発事故が起きた時、私はすぐそばにいました。そしてそれは2キロぐらい、スリーマイル島の原子炉から2キロの距離でした。事故が起きた最初の日、私は何とか無視することができました。メディアを聞かなければよかった。2日目、原子炉がたくさんの放射性物質を環境に放出する中で、私はミドルタウン、町の中心部に歩いていき、人と話をしたり、それからバスを待ったり、ペンシルバニアの春の美しい空気を吸い込みました。私はその時、原子力事故、原発事故に対してメディアが言っていることを、なんかメディアが、マスゴミがみたいな風に思って、無視をし続けていました。で、政府が言ったことを信じてたりしましたし、それはね、私が自分の人生に対して何も変えたいと思ってなかったから無視できたことです。The third day, alone in my friend's house, I heard the same announcement coming down the street as the people of Fukushima heard. Keep your doors and windows closed. Stay inside and do not go out unless you absolutely have to. Suddenly, everything I had been made afraid of during the Cold War that's coming from the Russians was threatening my life only 1 mile away, courtesy of my own government. There was nowhere to run, nowhere to hide. For all I knew, the radiation level was so high that in effect, I was already dead. 事故が起きてから3日目、私は友達の家にいました。で、冷戦の時によく聞いたのと同じような言葉、福島の人たちも聞いたかもしれない言葉というのがね、街にアナウンスされました。その放送はこう言っていました。ドアを閉めて、窓を閉めて、家の中にいてください。どうしても外出しなければならない理由がない人は家の中にいてください。そう言われた時に、冷戦の時にロシア人が攻めてくるみたいな、そういった脅迫をね、政府からお墨付きで受けていた、そういったことを思い出しました。スリーマイル島にいた私、どこにも逃げるところがない、隠れるところもない。私が知る限り、放射性物質の排出されているレベルはとても高くて、もう私とは死んだようなものだと思いました。My journey back from that horror took years and included post-traumatic stress before we knew that term, compulsive overuse of alcohol and food, and the decision by me not to have children rather than risk giving birth to mutants. When pro-nuclear forces state nobody died at 3 Mile Island, they are not taking into account the
よるトラウマというか、それによって影響はたくさんありました。何年もそれを乗り越えるのに私は苦しみました。例えば PTSD、 そういった、言葉というのはまだその頃なかったんですけれども、あるいはお酒やそれから食事に対する依存、そして、子供を産まないというその、妊娠中にどういった結果が出るかわからないということを恐れ、子供を産まないというそういう判断をせざるを得ませんでした。で、誰も知らなかったじゃないかというふうに核産業、原子力産業を褒めたたえる人たちは言います。スリーマイルのことを言うたびに誰も知らなかったというふうに言いますけれども、その時私は少なくともこういった経験をしたことというのを無視されていますし、私の生まれてこなかった子供や子孫のことをその人たちは考えていないのではないでしょうか。What we forget is the fear that raged along the whole East Coast. People jammed the highways fleeing the Middletown, Harrisburg area after 3 Mile Island. People in New York evacuated to New England. Everyone worried if they'd gotten far enough away. The media covered the unfolding disaster with the inference, with little interference. Walter Cronkite anchored a particularly fine special report. People felt threatened, anger, outrage, all appropriate responses to a nuclear accident and a lying government. 私たちが他にスリーマイル島について忘れていることはあります。東海岸全土を襲った怒り、そして恐怖です。人々は高速道路に逃げ出してミドルタウンやハリスバーグのというその地元を出ようとしました。それからニューヨークの人たちはニューイングランド州に出ていきました。それから人々は心配していろいろ見て回ったりしました。でそれから、メディアは、この起きてしまった事故について少ししか介入をしなかった、ちゃんとカバーをしなかった。ウォルター・クロンクカイトという人だけ、あるテレビの局のアンカーなんですけれども、この人はスペシャルリポートをしましたけれども、他の人たちは全然何もしませんでした。要は人々は、事故によって恐れを抱き、怒り、そして行動に移しました。これらの、事故に対する、リアクションというか対応というのは全てあってしかるべきのものだと思います。We need to remember the fear because it was the fear created by 3 Mile Island that stopped the nuclear industry dead in its tracks. Because it moved people from fear to anger and then into action against the nuclear power industry. No new nuclear reactors were licensed from 1979 until last year when the decades of pro-nuclear public relations and disinformation campaigns finally took hold. The public has been sold a toxic bill of goods that nuclear is clean, green, and sustainable, when it is the most deadly form of any energy generation ever invented. 私たちが恐怖をこうやって覚えていけなきゃいけないっていうのは、スリーマイル島の事故を受けて米国は動いたからです。米国の、原子力産業というのは完全にストップしたからです。1979年から2011年までの間、30年間ですか、原子力産業をサポートしているグループだとか、それから政府といったのは何もすることができなくて、これだけ何十年もかかってようやく、原子力産業に対して安全だとか言ったプロパガンダをようやく通せるようになるまで、新しい原子力原発を建てるなんていう方針は出てくることができませんでした。で、私たち市民はこうやって現在新しい原発を建てるという法案になんとなく組み込まれていってしまってます。で、こうやって特性が非常に強いものを安全で環境に良くてずっと繰り返される、ずっと続けていけるっていう風に売り出し続けてる。実はこれが一番私たちを殺してしまうような恐ろしいものでもあるにもかかわらずです。Consider that fear because it is exactly what any one of us will be feeling if the sirens go off and announce a new nuclear accident has happened at a nuclear reactor. I pray that never happens.
anti-nuclear activist wants to be able to say is, I told you so, but we are not about safe as long as nuclear reactors continue to operate and generate radioactive waste for the half-life of tens of thousands of years. 恐怖を改めて心に感じてみてください。その恐怖、何か原子力の事故が起きた時にサイレンが鳴って私たちが感じる恐怖です。私はもう二度と誰もそんな経験をすることがないように祈っています。反原子力で活動している人たちが一番言いたくないことっていうのは、だからあの時言ったじゃないっていうそういった言葉です。で、反原子力の活動家にかかわらず、原子力推進派、反対派、そういったことが抜きにして、原発というものが存在する限り、誰も安全ではいられません。核の廃棄物というのは、半減期、何千年、何万年とあります。そういったものがある限り、誰も私たちは安全ではありません。The appropriate response to the threat posed by any nuclear reactor is fear. Then turn the energy of that fear into anger and use the energy of that anger to fuel action to stop these horrors. What is at stake is nothing less than the future of life on Earth itself. こういった恐怖に対してどういった応答をしていけばいいでしょうか。私たちが思うのは、原子力、原発に対してこうやって恐怖を感じているとき、その恐怖を光に変えるエネルギー、自分たちで変えること、それからそのエネルギーを今度は行動に移す、そしてこういった私たちが恐怖を抱く行動を止めていくといったそういったエネルギーにしていきましょう。で、今一番問われているのは、地球の未来ということです。で、これは今読んだところというのはリビー・ハレビーさんというロサンゼルスに在住の3マイル島を生き延びたサバイバーの方の話です。The ones that we read was by Libbe HaLevy, the producer of Nuclear Hotseat. She lives in LA and she's a survivor of 3 Mile Island. Thank you. One of the most important events that happened just before 3 Mile Island was a movie came out. The movie was called China Syndrome, which laid out how the corporations would lie if there was an atomic meltdown. There was an atomic meltdown 1 month later, and everything that was said in the movie China Syndrome came true. In fact, journalists were looking at the movie to try and figure out how to report on 3 Mile Island. It's important to take a look at the movie 3 Mile Island because we have 107 atomic reactors in this country. I can guarantee you there is no chance we're going to not have a meltdown. We are simply going to have another meltdown. Why? Because they exist and because we're human, and you can't build something that is not going to break. We are going to have another meltdown unless we all install solar panels on our roofs and replace atomic energy with solar power. We can do it. Germany has done it. Germany is the greenest place on Earth now because they have replaced atomic energy with solar power. If you want to protest solar power, install solar panels in your apartment, on your roof. You can do it. We have the technological potential. What we don't have is the human potential commitment. Too many people are apathetic about 3 Mile Island, about Fukushima. There's too much apathy. People don't think they can do anything. We're here to say you can do something. Look at Germany. Germany has done something to stop atomic energy, and they've shut down half their nukes. We can shut all of ours down with solar panels. Solar panels can eat PG&E. Solar panels can attack PG&E. We can defeat PG&E's nuclear power with solar panels. It gives the working class power. A solar panel can now be used as a sword against the atomic energy corporations.
solar panels have become a sword for the working class to use. Thank you.